ko tahu hajit tuai. Pasal yang ke-18 ayat yang ke-19, jika dua orang daripadamu di apapun juga, permintaan mereka itu akan dikabulkan oleh Bapakku yang di surga. Sebab di mana orang berkumpul di dalam namaku, bukit kami tangan nami di sot Tuhan, saluhutna keluarga, saluhutna pemerintah, saluhutna elemen, patuduhon huaso dohon as, nasubuhi do pe tarida, nasubuhi do pe jupang nami, alani peristiwai, ala Tuhan, di bagasan huaso dohon asini roham, pul dohon asini roham, laho mangapuli nasida, laho mapargogoyhon nasida, asa gabe jupang nagabe apul-apul na sumurung di tonga-tonga ni ngoluna. Hodo jahuba huboto hami jalana hutadda hami, alani huelek hami ho Tuhan, di bagasa tangyang nami, patuduhon ma asini roham di tonga-tonga ni saluhut na gulmit ni ngulu nami. Tarlumulo me mangula do pihak ka instansi laho patupahon dohon patuduhon saluhut na dia kaulaon ni nasida, urupi nasida jaladongani di bagasan